Come on. Tā ki he Pāpē, tā ki he Taʻataʻofoʻou, tā ki he Faifekau ʻo Manurewa, pea ko e tā ki he Faifekau ʻo Onehaka. Ko e kole ʻa e mālō ia ʻe au, fakamolemole ʻeku fakamolemole. Ko e meʻa ke ʻoange e malanga, nofo ʻi Mate pē mo Kaela. Sorry. COVID-19. Sorry atu pē. Mahalo pē kai ʻa e mīsini. Pine ai pē ko e mate. Ko e tafaʻaki eni ʻo Angry. Sorry. Manurewa mo Onehunga. Talitali eni e takitaki fakakonifelenisi ʻo e 2020. Ko e talitali eni ʻi he Sāpate ʻuluaki ki he fitu ʻo e māhina. Ko e mate. Mālō atu. Mālō pē ʻilo. ʻEiki. Pule Vahefonua, Pule Tuiʻanga, ʻe siʻi kau faifekau, ʻa e vāhenga ngāue. ʻIa, tangata ʻe te ʻOtua. Ka ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō ʻi he fua fatongia kuo fai he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea mo e pole taki ʻo e fononga ʻoku tau fai ʻi he lotu ʻa e ʻEiki. Tau kamata pea ko e faʻahitaʻu fakakonifelenisi 2026, 2027. Pea ʻoku tau tui ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe mamaʻo mei he tokomakai ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau ngāue ʻoku fai. Mālō ʻaupito atu ʻi he fakaʻosia pea mo e fakalāngilangi ʻi he lotu ʻa e ʻEiki ʻoku tau kau ai. He ko e ngāue kuo fakahoko mai, ʻia ko e fakamanatu pē ia, Ngaahi Palesiteni Mālōlō, Kāinga ʻo kau maʻu, kau faʻahitaʻu, kau maʻu kelesi. Fonu ʻi he kelesi, pea mohu ʻi he tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻi he teuaki ʻo e hifoʻunga ʻo e taʻu ko eni. Pea ke ne kei puke nima kitautolu he hala fononga ʻo tau ia. Telia ʻa e hifoʻunga ʻo e taʻu, tau ʻai ʻo fai hano lave. Ko e hā e ngaahi tokai ʻo e hala fononga ʻo taimi maha. Ka ʻoku ou tuʻumanaki ʻetau falala, pea ko e fakatua pē ko ʻene kau mai, pea ʻoku mata ngāue ai e meʻa vaivai. Ko ia ʻoku fakafofonga atu ai e fakamālō, ko e kole fakamolemole atu pē, ka ʻoku ʻi ai ha lea talangofua, ke u hūfanga atu pē he talafalo ʻo e fonua pea mo e lotu. Leveleva e malanga ʻoku tau atu. Pea kātoa, ē. ʻO fakamate. Vave pē ke ko e neti ia. ʻO Manurewa, ē? ʻO Manurewa, ē, tā ko ē. Manurewa mo ne hanga. Please stay on, stay on. Eke sai e neti ia. Mo ia pine pē. Ua malanga. Ke ia te kitautolu. Tau fakamoʻoni. Ia. Tuʻu maʻu pē neti. Mate, mate, mate. Ka ko ia ko e talitali ena mei Kuli mo ne hanga mo Manurewa. ʻA e fehikitaki fakakonifelenisi ko e 2026 ʻo Selusalema. ʻA ia ko holo ʻoku pē. tuʻu maʻu ai ē. Stay there. Main three ko e vāhenga lahi taha ia. Vāhenga lahi taha ia. ʻIkaleti. pese ʻo Tuʻi Tonga. Pea naʻe pehē te u pese Tuʻi Tonga. Ko e ʻomai pē kau fefine ʻo nofo he fale. Pea nau fanga ki he ʻato fala. He ko ia e ʻū pese kuo lalanga ki ai ʻo fale. Ke hiki hifo e ʻū pese ʻo ʻai he mata lālanga. Hiki tautau. Tala ke tonu. Tala ke moʻoni. Tala ke ʻaho. Mālō pule mo e kau faifekau. Ko e tau fakakonifelenisi. Ko e tau toki pili mai pē eni he tau konifelenisi mo hono tala. Hono ngaahi hale. Ka ko e manatu eni ʻoku situʻa mai eni, ka manatu ʻa e au. Taʻu ko e hake. Siasi ʻo Tonga, ʻoku ʻosi pē taʻu ko e au hake. ʻOku fakamanatu pē ʻe au, tala ke tonu, tala ke moʻoni pea tala ke ʻaho. ʻOsi tohi pē he folofola. Kuo pau ke talaki e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ke aʻu ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. Lelei pē fakamanatu e taʻu ʻa e au. Ka ko e pē ke folofola. Ke fakamoʻoni ko ia pē fakamoʻoni. Tala pē he folofola. Ko au ki Tonga, fakamanatu e taʻu ʻa e au. Ko e tala pē he folofola. ʻOku fakamanatu ai ke tau ʻosi pē. Ko e Siasi ʻo Tonga, ʻe tau siupeli, kai ʻa e tau fakaʻamu ke tau tea. Mālie tau tea, tau tea. Ko e Siasi ʻo Tonga, ko e 24, naʻe ʻikai ke fakataha ki ai, sa ʻo e 24. Ko e Siasi fakaʻamu, ke liliu e Siasi fakaʻamu, Siasi tamatai. Fakataha ki he Siasi Tonga, ke tamatai ki he Siasi. Ke kai mana. Ko e feinga ke fakataha, kai mana. Kai ʻaho pē, pē ʻaho pē, ʻuhinga ia, ke Siasi fakaʻamu, ʻa e hāʻele pē tahi ke ʻuhinga ia, ke Siasi Tonga tamatai. Feinga ia. Kai lava ke fakataha. Pea pule mai, pule pē, Siasi tamatai mai. Palesiteni Tauha. Ua ai ʻetau siasi, ua ai ʻetau palo. ʻO tokanga, ʻo kai pē hisitōlia Siasi ʻo Tonga. Naʻe ua Siasi ʻo Tonga ai ʻetau palo. ʻUhinga ia ʻe ua Siasi ʻo Tonga, ko e Siasi ʻo Tonga. Ko ua ʻaho. ʻUhinga ia ʻe ua Siasi ʻo Tonga, ko e Siasi Palesiteni. Ko e maʻu kaka, ko e ua Palesiteni. Ua ʻaho, ko e ua ʻaho, ko e ua ʻaho, manu ke ua. Kau ko e ngaahi hisitōlia ʻo e fakamoʻoni. ʻE ua e Siasi Palesiteni, ʻe ua e Siasi. ʻO fakatokanga, ʻo pesi Siasi ʻo Tonga. Ka tau fakamaʻu pē vahe. Ka me sita ki ho Siasi ʻo Tonga. Ka me ngaahi talanoa. Ko e pesi ko e langa ki he Siasi ʻo Tonga. Ke feu mo e mātuʻa ko eni naʻa nau he fala. Ke fakamaʻu pē vahe. Ka tau pē feu ki he kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Pea tau hanga hake ai pesi. Naʻe hanga ʻe he mātuʻa ʻa e hiki tatau ko pē ʻe ʻaho fā. Ko e fā. Ko e pesi ko e lalanga mei he ua. Tokanga. Ko e tau fakamolemole. Fakamolemole atu e lea atu ko eni. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou ʻosi. Tala fekau pea, tala fekau ke tonu. Tala ke tonu. Tokanga naʻa mole ko e pesi Siasi ʻo Tonga. Ko e meʻa naʻa tau ʻofa. ki heʻene meʻanguli eni. Vāhenga ʻene meʻanguli ʻo lea. Ko Tuʻi Sīmani. Lea ke pehē ai pē, ko e peau helengalu. Ko e peau helengalu. ʻE teʻeki fai e lea. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito fua ʻetau kavenga. Pea mo e ngaahi kola lahi ʻo e ʻaho ni, fakamālō atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. ʻIo, mālō, mālō ʻaupito Lea. Ko e paʻanga ʻo kau Lea mā. ʻE te loea. Ko e efiafi ni ʻikai ke ʻi ai ha kaveinga lea fakamālō. ʻOku ou fie kole ki he tokoua faifekau Mangele. ʻOku ʻi ai e peau, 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 peau. Maʻu ʻo faifekau. Ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ko eni, ko hono ui kitautolu ko hotau fāmili ko e tangata. Fakafetaʻi ʻoku kei manatu pē. ʻE kapau ʻe talanoa ka pele ʻe kovi ʻe ka ko hono fakakātoa. ʻOku ou fakamālō atu Mangele. Mālō e teu. Fakamālō atu ki he hanga masani. ʻAi, vaʻe taimi naʻe fai ai ʻa e fengāueʻaki ʻi Kotolo, ʻia pehē foki ki Manurewa Fakaʻofoʻofa. ʻOatu ʻa e fakamālō ʻi he teu lahi kuo fai he ʻaho ni. Tau laka ki ai ʻa e fakakoloa. ʻIa ko e mahuʻinga ʻo e ui, ʻa e kau ngāue ʻi he fatafata ko eni. Ko ia pehē ʻa e fakalea manatu. Ko e fakamālō atu pē, vaʻe taimi naʻe fai ai e fengāueʻaki, ʻi he vavaka. Ko eni kuo fai ʻetau āhea, ʻetau taha, ʻa e vavaka, fai ʻetau āhea. Ia ko e talamonū atu, ʻe ʻoatu ki te, vaʻe taha fakaʻofoʻofa Kilisimasi, fakatauange ke tau maʻu ʻa e fakaʻofoʻofa Kilisimasi, ngāue lelei, ʻIo. Mālō. Tapu ki he ʻOtua Tēvita, ko e kape foʻi houa ko eni, ko e feʻiloaki pē mo hotau taimi. Naʻa mou aʻu mai kātoa ki he pule feohiʻanga. Ko e tala ki he pule feohiʻanga. Naʻe ʻikai ʻuhinga hoʻo mavahe pea mo e kau faifekau ke tuʻunga ai ha maumau ʻo toe kiʻi siasi kehe ʻo feʻiloaki. Mālō e liulalo, mālō e fakamālō. Pea fakamālō kia Keleti. Mālō, mālō e poupou. Tuku fakafiefia siʻo meʻa mai. Ko e misiteli mo e ngaahi maʻali, ʻikai ke lahi ha ʻilo ki ai, pea mālō e siʻi fua fatongia, he ngaahi taimi naʻe tau fai ai ʻetau puleʻanga. ʻO ke ʻokoʻoko, ko e tengatenga ʻuta māmisi. Ko e ngaahi ʻaho eni. Pea fakaʻofoʻofa e koloa kuo tō mai. Ko ʻetau ʻaho ni, ko e hifo eni ʻetau fononga ke fai atu ki heʻetau konifelenisi. Ko e kiʻi lea maʻu pē ʻoku maʻu ʻe he tangata ʻi heʻene kelesi. ʻOku ne ngāueʻaki ʻa e fakalalo. ʻomai maʻu pē, ngāue pē fakalalo. Pea ʻi he fuʻu kumi lahi ki ai ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻaho ni, ʻi he tapu ʻe taha ʻikai ke hano mai mai ʻo e taha ʻe kilo ʻe taha. Ko e ʻuhinga pē ʻene mahamahataha, mahamahataha fakafofonga lao, ʻoku ne hanga ʻo taukapoʻi kita. ʻOku ʻilo ia ki he lao puleʻanga, ka toe ʻilo kia kita ʻoku fakamaau. Ko hono vaivai ki he ʻEiki, fuʻu taumamaʻo ʻaupito kovi, ko hono ʻOtua, ʻoku na alanga mo e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻE he tangata, ʻoku ne tokai mānava ki hotau vaivai. Pea ko ʻene fakalalo ʻoku pehē atu, heʻikai te u manavahē, hala. ʻOua ʻe angahala, pea ka ʻoka tau ka angahala, ʻoku ʻi ai hotau fakalelei, hotau fakalalo, kole ki ai. Pea ko e ʻatā ia ʻo e Laumālie. ʻI he taimi kotoa pē. ʻI he taimi kotoa pē. Hangē ko e lea nai. Tau nao. Ko e meʻa hoko. Maluʻi au. Ko e fai lea ʻoku ʻikai ke taau ke fai lea ha taha. He meimei hangē ʻa e masiʻi taimi. ʻOku sai ange e fai taimi, ʻoku sai ange e fai taimi. Ko e ʻunuʻunu ko ē ki ai, Siasi Tonga. Mālō hono fusi atu e motuʻa fakaʻamu ko eni. ʻO faifai pea mālō. ʻIo. Mātuʻaki kiʻi taʻengata naʻe fai mai Tonga. Fakamālō atu hoʻo haʻu, hoʻo tala mai. Ko e mo e fānau. Pea ke haʻu mai kai. Pea ke haʻu mai fetau, ka tau lotu ē, ʻe ʻOtua, fakafetaʻi, fakamālō ʻe ʻOtua, fetau ʻe ʻOtua, māfā ʻOtua, māfia. Tau mo e mavahe mai ʻa e foʻi huelo, mei he laʻā ʻiate ia pē, ʻa e maʻananga ʻa e ʻAfiona, he halaisone ʻo e foʻi māmani, ʻo ʻikai ha meʻa puli. Mai loto, ke hanga folofola ʻo tau ʻaho ʻo pō. Hanga ka vale ʻaho. Mau sio pē mau kona ki he moʻui. Pea sio ke liʻaki ʻa e ʻaho ni. Pea mau loto fifi. ʻO e mahuʻinga, ʻa e masiva. ʻAngoango, pea sio te ula. Pea folofola ia, tēpile taumafa. ʻO e hiki fononga ʻa e tapu ko eni. ʻEiki ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō. Fakamālō pē Sisipeni, mau fakamālō. Mālō, mālō pē kātoa, tuku e puleʻanga. Mālō fai, ke fekau pē, ke tiko lau. Mālō ki taimi, mau feo, mālō, mālō pē siʻi kau ākenga. Fitu, Tēvita, mālō pē ʻa Vaʻahulu. Pele mo fiefia, mālō, mālō sekelitali, siʻi kau ngāue ʻōfisi. Mo e kau ngāue vahe fonua. ʻAfio ki siʻi fakaʻosi ʻa e tefito kuo lava ʻa e talitali ʻo e fehikitaki ʻo e konifelenisi 2020. Tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu pea mālō ʻaupito siʻi ngāue.